Lampu engine nyala nggak bang? Yuk. Halo semuanya, kembali lagi bersama PKS Otomotif. Guys, di malam ini kita lagi ada di daerah BSD nih. Lagi ada kerjaan harier dengan keluhan suara kasar di mesin. Infonya minta penggantian balancer shaft, cuman kita konfirmasi dulu suara mesinnya seperti apa nih guys. Ini kita baru aja nyalain mesin. Kita mau konfirmasi AC on dan masuk air. Oh, ngorok ini. Pas digas ngorok, ada bunyi tensioner. Tensioner ya bang? Tensioner begitu. Iya. Coba lagi. Tahan. Oke guys, jadi tadi kita udah konfirmasi itu ada suara dari tensioner bunyi ngorok gitu pas masuk air, terus digas itu tensionernya geter dan bunyi ngorok akibat pegasnya udah lemah. Ini kita mau proses ganti tensionernya, lagi dibongkar nih. Tuh, tensionernya masih bawaan. Terus ini juga silen di panci oli masih bawaan di kilometer 185.000. Nah, ini kita nanti mau bongkar juga balancer shaftnya. Yuk. Kurang. Kenapa? Masih bawaan kelihatannya. Yuk. Barang yang kayak gini nih, yang 907. Ada Slovakia nggak? Ada. Coba bearingnya putar. Ya, lumayan kasar ya. Nah, penyebab bunyinya itu ini karena pegasnya udah lemah, jadi ngorok. 2004, 27, 11, 2004. Itu tahunnya. Iya, mobilnya tahun berapa ini? 2008. Oke guys, kita mau ganti tensioner lamanya dengan part baru nih. Nanti kita konfirmasi ulang suara mesinnya setelah ganti tensioner. Ayo pasang bang. Oke guys, kita sudah selesai. Pertama melakukan penggantian tensioner dulu. Kita konfirmasi lagi nih. Masuk air. Gas. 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 Oke, udah nggak ada bunyi ngoroknya ya. Coba lagi. Gas. Gas. Oke, sip. Suara ngoroknya udah hilang. Tahan. Yang tadi penyebabnya benar dari tensioner guys. Nah, selanjutnya kita mau eksekusi untuk balancernya nih, karena ada sedikit bunyi kerek. Dan juga memang silennya masih bawaan di kilometer 185.000.
Gua kira nggak ada BC. Ada dong. Bisa lebih susah banget. Enggak. Masuknya lurus aja. Baru ya lihat. Ah, 12 bang. Itu berapa? 14. Oke, balancer shaftnya udah turun. Kita lihat kondisi balancer shaftnya nih. Ya, balancer shaftnya udah oblak nih guys. Ya, ini balancer shaft masih bawaan, bandulnya masih opal tuh. Di kilometer 185.000. Jadi memang udah usianya dari part balancer ini. Bahannya karbon, dia ada penguncinya getas. Lalu balancernya oblak, itu nimbulin bunyi kasar. Dan terus kalau dibiarin, nih udah kelihatan aus tuh gearnya, nanti bisa hancur. Kalau hancur bisa nyumbat di strainer. Oke, kita proses ganti balancer shaft 1 set. Kita bersih-bersih dulu silen bekas di panci oli dan di crankcase. Oke guys, kita pasang gear balancer yang barunya. Kita kasih oli dulu di bagian metalnya nih untuk pelumasan. Oke guys, balancer shaft barunya udah siap, udah terpasang di posisi top. Ini titiknya di atas, titik di atas, bandulnya sejajar. Dikeluarin ya. Ya. Masuk sini.
Kitnya mana li? Kipek. Heeh. Ini birunya angkat, ini birunya. Masih nyata nih. Nggak nyata ini ya. Ini angkat. Mana gua mau dari kipek. Ajun kemana? Tadi ada. Udah belum silah? Lagi. Dikit lagi. Bentar jangan naik. Ya. Udah. Sini. Yuk. Mantap. Mau lepas sana. Oke guys, kita udah selesai melakukan penggantian tensioner dan juga balancer shaft di mesin 2AZ Toyota Harrier. Sekarang kita hidupkan mesinnya. Simulasi seperti di awal, AC on, masuk R atau D. Tadi di awal ada bunyi yang paling kencang tuh bunyi tensioner ya, bunyi ngorok. Nah, untuk balancernya enggak terlalu bunyi, hanya memang usia dan pada saat diturunin balancernya sudah oblak. Oke, ini udah masuk R, AC on, gas lagi, gas, gas tahan. Oke guys, suara mesinnya sudah jauh lebih halus ya sekarang. Coba kita dengar dari samping. Gas lagi bang. Gas tahan.
Oke, sip. Aman ya, Bang? Yang di mesin gimana? Yang di setir nggak berasa apa-apa kan? Yang kata bapaknya ada kelak-kelak. Aman ya? Oke. Suara mesin sudah normal kembali. Dan ada beberapa catatan di sini, guys. Kita lihat steering racknya rembes tuh dan sobek karetnya. Bocor. Di HDR ini steering racknya masih pakai yang tipe fluida minyak dan juga boot drive shaft. Tuh grease-nya melebar ke area mesin dan kebocoran oli di bagian cover timing. Ini perlu perbaikan kebocoran, silen ulang di cover timingnya. Oke, alhamdulillah seperti itu dulu saja untuk video kita di malam ini. Kita tinggal beres-beres pasang roda depan kanan di momen dan tes jalan. Oke, semoga video kita bermanfaat. Apabila rekan-rekan mau request service, pengerjaan JR, penggantian balancer shaft, bisa hubungi nomor kita di deskripsi, guys. Terima kasih sudah menonton. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.